جیرۆجیڵت هێپارۆوە ئەخوارێ مەی شێرین دناوچیا نەوالان بە هەزاران ساڵێ ڕێنگ لەبا کوردانی بە هەریکێ ji çiyayên dilin nûsar li baş û zêdî û baxin bi dar û ber û guzar ji amê dekevna heta bi hewlêra dilgeşmê her baş ew wek stêrkekê di şeva tariya reştê li rojava xakaneyê ji kobanê het terfîn her der bixwîna şehîdan û yê cihê berxwedanê